asé ferecani lage de, ocánti lage de, héndilla. Añára Rohingyar obosta dekíle. Kiyólla? Rohingya iyót asé nizor hókkoré no sine, nizor hókkoré loito no sa. Koum ibá asé zalem, terrorist military ar de terrorist Moge. Ibáre asé gulam banai, ere asé ana banai félai. Ar de asé báiyor báiye de asé ducmon banai diye. Báiyor báiye de asé maramari, haçahaçi gorá diyaré de asé nizor Rohingyare Rohingya de asé dóngco borbad gorí de félai. Hone? Hás gorí de asé, ziín niki de asé terrorist Mog ar de terrorist military de asé Rohingyare de asé tabbe banai banai, dalal banai banai, ugora banai banai, iín banai banai de asé Rohingyare de asé nissó nabud, hótom gorí félai, borbad gorí félai. Baade asé dalal ókkol de asé banai banai. Aijja hoóttalata 1942 or agelata de asé hodún de asé party ókkol goittíl. Híinor party ókkolore de asé ki goijjé, nizor koumor bútottu de asé manúic ókkol tuli di di de asé dóngco borbad gorí gorí, borbad gorí gorí de asé. Óde de asé nizor de asé partyr koum ókkol de asé hótom ói giyói, ezzone ezzon de asé lagai di. Ar ezzone ezzon de asé óda de dhoór bonibálla. Baade de asé fura foicá hoóre de asé fura zeb bóribálla, fet bóribálla, fet báraibálla. Hé ki alom mazé táki giyói. Baade de asé Rohingyare Rohingyare de asé lagai di. Óde de terrorist military, terrorist Mog de asé kamiyab ói giyói. Rohingya de asé sibir boniyaré de asé rasta gáta de asé fura agagura fura duniyair mazé de asé decór bútore óite fura duniyair mazé gulami mazé de lati mazé, muthki mazé. Baade fura duniyair mazé ere de asé haçahaçi maramari. Honnúa asé kúcir mazé, beggún ferecanir mazé. Iín age hoilam. Allah subhanahu wa taala ye de asé añárar de asé azo foijjonto de asé Allaye rahám gorér. Añárar de asé Allaye mal doulot diye, iín liyaré de asé añára de asé beggúnor ettefak ettehad óiyaré de asé keéngorí de asé nizor Arkanoré loi. Eén ekkán de asé thaim ai zaibi. Rohingya de asé sibir boni zaibi, beggún de asé magura adde bikari boni zaibi, héen hoilam óto de. Te fottí dece dece zaiyaré de asé, hé decor mazé, ze honó decor mazé zaiyaré raikké, ítarar beca beci dec ínor cúkuriya, macállah. Hé decor nezam kanun mutabek soliba. Yar baade de asé, ziín niki ze gór duar de asé hálot hondilla de hon na. Aijja gór duar accíl de. Taráttu de asé nizor Arkanor mazé de asé, nizor maa boinaindóre, nizor de asé, ze honó uggúa de asé, nizor hók loibálla saá de híinore de asé modot goríba, zele hon ki goríbo? Nize solto foijjonto de asé kiyamot giyé, kiyamot zargói. Hoçé gór, hoçé bari, héndilla ói giyé de no né? Fura Rohingya de asé. Hoçé gór, hoçé giya, héndilla ói giyé de no né? Ze taráttu accíl híinot de asé gi zargói. Kiyólla? 20, 50 bosór, 70 bosór, 60 bosór hone zaga dibo? Ek góror maincóre de asé, ek góror mazé hodin dibo, beci beci ek din, dui din, tin din. Ziyad asé. Bosór a bosór nizor decót, decór mazé maramari, haçahaçi, dóradóri. Híin ítara hoto bordac goríbo. Toóu de macállah. Azo foijjonto de asé Rohingyare rahám gorér fura duniyaiye. Noóile de asé, aijja de asé, koum ibá de asé. Hoilam de no né. Koum ibá de asé, eén ekkán de asé, thaim ai zaibi, aijja de miti zaibi duniyaittú. Kiyólla, nizor koum ibá de asé, nizor hókkoré no sine, nizor hókkoré loito no sa. 24 gónta de asé gulami adde de asé, tabbe gorí dalali, hé ki alom mazé. Ze dece ze hé dec híyan de asé nizor boli dhári, nizor de asé dec eri diyaré, nizor dec hodiya nizor iman ereddo. Aijja de asé hétalla de asé. Aijja Rohingyar hálot hondilla ói giyé. Fura maa boinaindór de asé. Aijja de asé foila de asé 80, 90 bosór banda asé Moge military terrorist goijjé, yá de asé de terrorist military de asé Mogore de hoddé ki tuáñra inore hótom goríbolla hoddé. Héçe bútore de tabbe dalal ókkol de asé. Moloi mastor de asé, ziín niki lidar fidar ói ar fura duniyair mazé de. Kessú de asé Mog terrorist, kessú de asé military terrorist, ar kessú de asé de NUG bola háwai hókumot, híba uggúa de asé, híbar fisali fori roiyé, cóitan ókkol hodún. Hás gorí de asé, ze koumot de asé elómdar hóraf, hé koum de asé kamiyab ói no fare. Ze koumot de asé nizor hókkoré no sine, hé koum kamiyab ói no fare. Fura duniyair mazé ende añára de asé mati fari diri. Toi inor zoriya de asé, WhatsApp ot mati giya gorí ham óibo né, bazi ókkol no óibo. Toi fura koumottú de asé, aijja de asé 40 lak, 50 lak maincór bútore de asé 2 lak, 2.5 lak manúic boniyaré de asé añára fura duniyaittú modot loiyaré de asé. Añára de asé loiyaré. Toi zodi añára zodi uwa zodi héndilla de asé, mozbut de asé, hók jamaat zibá asé, híbar loi asé lami zodi no fari de óile, te añára zindigir mazé kamiyab ói faijjum né? Uggúa party uille mottor ibáre de asé dóngco borbad goríbolla baade de asé beggún de asé, giya sur dahait bormaci ókkole de asé gorér, bazar de beggún de asé ARSA, ARSA ói ar. Hono de asé aijja de asé Arkanor bútore óite hodún de asé manúic ókkol táki baade de asé himmot gorí de lami no, uggúa manúic lami de híbar fisali de asé, híbar hodó ella de asé dóngco goríbolla, borbad goríbolla mastor moloi hoiyaré de nam diyaré de asé híne hondilla plan program de asé, mock terrorist, military terrorist or plan or mazé aiyaré de asé, ar nizor zeb baraibolla, fet baraibolla, fura duniyar mazé leader bonibolla, tarar fuain cónjore baraibolla, tara de asé decor nationality loiyaré de asé, Arkanor musolmanoré de asé, Rohingya ókkolore besi besi de asé, fura duniyar mazé Bangladecot fura asé de inore besi besi háiyaré de asé, zeb baraibolla, fet baraibolla, eke alom mazé de asé, erokom de asé, zindigi kamiyab óibo. Zeén niki Allar hókum Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam de asé hondilla gorí goijjé de asé, Allaye hondilla hókum goijjé de Kuran hádisor mazé, iín loiyaré de asé, lamil motto de asé, hoçé zaibo, Mok hoçé zaibo, terrorist Mok hoçé zaibo, terrorist military de asé, mana 50,000, 1 lak, 2 lak manúic bonile de asé, de giya hodin lage Rohingya de asé kamiyab óite. Fura duniyai de asé, añára de asé, loi dibo buli agore bori óide, aijja ho bosór ói giyé refugee camp or mazé óide fura duniyar mazé. Ódode here ze dece haçahaçi diyar ódode, ami jahanot ódode komiba aziya de miti duniyaittú fura zaibo ni, te kamiyab no óibo. Endilla dahá zar diyar. Buzí faijjó buli acá gorí, añáttu hono hotá goillé maf goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.